الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, Дагъистан гьитӀинаб бакӀлъун жиб букӀананиги, гьанже гуребги жиндир заманалда жиб дуниялалда рагӀараб, дуниялалда ругел гӀалимзабазул, гӀадамазул жодохъ рокьи ккараб бакӀлъун букӀун буго нилъер ватӀан. Гьанже цо-цоял чагӀи лъугьананиги, Дагъистаналда динго букӀун гьечӀо, къватӀиб букӀун бугилан абулел чагӀи рукӀананиги, гьел чагӀиязулзе къваригӀун буго гӀатӀидго, гъваридго балагьизе нилъер Дагъистаналъул тарихалъулъ. Жеги ШугӀайб-апандияс абулеб буго, жиндир гӀумруялъул бицунеб бакӀалда, къуддиса сирругьу, багиниса, ШугӀайб-апандияс абулеб буго, Дагъистан жиб цӀакъ кутакаб бакӀ буго. Щай жинда жаниб бугел гӀалимзаби, гӀалимзаби руго, жодоца лъикӀалдалъун амруги гьабулел, квешалдасан гӀадамалги нахъе чӀвалел, берцинаб къагӀидалда насихӀатги гьабулел. Жеги Макка-Мадинаялдасаги лъикӀгицин руго гьел гӀадамал. Гьел жакъа ХӀижазалъул ракьалда Макка-Мадинаялъул агьлуялдасаги Дагъистаналъул агьлуялъ жодоца дуниял рехун тараздасанги гьел руго, Аллагьасде руссараздасанги гьел руго, Аллагь лъалездасанги гьел руго абураб къагӀидаялъ ШугӀайб-апандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу. Балагье, диналъул вацал, ЦӀоралъул агьлу, цебе ЧӀар район, гьенир ругел гьел кинабго Закатала, Белекан, гьеб кинабго бакӀ, хӀатта жеги МахӀмуд-афанди, къуддиса сирругьуясул росу, МахӀмудил Алмалийи Дагъистанийилан хъвараб бакӀ руго, доб цебе Дагъистаналъул ракьалда гьоркьоб унеб бакӀ букӀана доб. Гьенир ругел гьел чӀахӀиял, цӀакъ гӀемерал гӀалимзаби, вализаби жинда жанир рахъараб бакӀ буго. МахӀмуд-апандиясде щвезегӀанги щун хадубги, гьел гӀемерисел гьел рахъараб бакӀги Дагъистаналъул ракьасан ракьлъун жиб буго. Гьаниса къватӀиб анани гурунани, къватӀиса жанибе гьаниб доб заманаялъцин гӀалимзабаца гӀелму бачӀинчӀо. Гьезул баракаталъ жеги Шамил имам, къуддиса сирругьу, ШугӀайб-апандиясул бицунеб бугелъул, ШугӀайб-апандияс гьаб Дагъистанилан абулеб жо, Дагъистанилан абулеб гьечӀо, Шамилил улкайил абулев вуго киса-кирбегоха. Хъвай-хъваялда гьаб буго Шамилил улка. Шамил жив Аллагь лъалеб макъамалде вахарав кӀудияв вали, шайих жив вукӀиналъ, Шамилидалъун жиб ккураб, гӀуцӀараб жо, гьаниб жаниб питна, имахал ахӀи-хӀур Шамилица биччачӀелъулха, Шамилил давлатилан абун абулеб буго ШугӀайб-апандияс киса-кибего. Балагье, Шамил имам гьанивги вукӀун, нилъер Николаил хӀукуматалъ изнуги кьун, Турциялдеги ун дувасан Египеталде щвараб мехалъ, Египеталъулги турказулги гьоркьоб лъим хун батун, гьезда гьоркьоб гьогьен ккун букӀун, гьезда гьоркьоб маслихӀатги гьабун ана Дагъистаналдаса Шамил. Щай Шамилил кӀодолъиялъ, Шамилил гӀелмуялъ, Шамилил тадбиралъ, Шамилил низамалъ. Гьев вукӀана жив Аллагь лъалев кӀудияв шайих. Гьесдаса хадуб къваригӀун буго, диналъул вацал, нилъеца кинацаго тарих цӀализеха Дагъистаналъул. Гьанже хадусеб нилъедасан 100 соналъ цеве нилъедаса ватӀалъарав, 105, 6, 10 соналъ цеве нилъедаса ватӀалъарав ХӀасан-афанди балагье, къуддиса сирругьу. Жиндир заманаялда Дагъистаналда хӀукуматалъул хисабаси инкъилабал ругеб мехалъ, ХӀасан-афандияс гӀадамал фитнаги тун, хӀакъикъаталде, рукӀа-рахъиналде, берцинаб хьвада-чӀвадиялде ахӀана. Гьединго Сайфуллагь къади, къуддиса сирругьу, жив хӀукуматалъул хӀалтӀудаги вугев, чамалиго мацӀал жинда лъалев чи вукӀана. Гьев чанго нухалъ жив Хунзахъеги, довеги гьанивги щвана, Дагъистаналда жаниб питна къезабизе букӀинеха. Гьел чӀахӀиял чагӀияца гьанже балагье, диналъул вацал, гьанже нилъер гӀумруялда жанибги чӀахӀиял чагӀиязул тадбир-низамалъ нилъеде тӀаде бачӀунел батӀи-батӀиял унтаби, гьеб мехалъ нилъ рикь-рикьизарулел унтаби, нилъер рукӀа-рахъиналъеги, рухӀияб рахъалъеги нилъее квалквал гьабулел унтаби, нилъ хадур рилълъунел нилъер чӀахӀиял чагӀи, жакъа нилъеда цере ругел, къаддасаллагьу асрарагьум, гьезул баракаталъ, гьезул рукӀа-рахъиналъ нилъедасан жиб батӀалъараблъун араблъун буго. Гьелъ бокьун буго нилъеца лъазеги, цӀализеги, нилъеда лъаларев чиясда гьадин бугил абунги бицине. Жакъа нилъер динияб рахъ гуребги, дуниялалда рукӀа-рахъиналъул рахъги нилъер чӀахӀиял чагӀаца данде бачунеб буго, нилъеда малъунги, абунги, хьвадулеб куц бицунги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьу, «Танбигьу саликин», «Хуласатул адабила» абулеб тӀехь буго. ГьитӀинал кӀудиял имамзаби, церехъаби, кинавниги чияс гьаб тӀехь гӀарабалъги буго, гъоб гӀажамалъги буго, щайдай гъоб тӀехь цӀалуларо. Гъоб тӀехьалъ бицунеб буго нилъеда рукӀа-рахъине малъулеб куц. Динияб къагӀидаялъги, дуниялияб къагӀидаялъги. Жинда гъоб гъодинаб къагӀидаялъ малъейилан абун амру гьабун букӀанила ГӀабдурахӀман хӀажиясилан абулеб буго ХӀасан афандияс, «Танбигьу саликинги», «Хуласатул адабги», жиб гӀурусалъил гьаб нилъеца цӀалулебха, гьаб къагӀидалъ хъварабги буго гъоб, гӀажамалъги буго гъоб, лъаларев чиясе гӀарабалъги буго гъоб. Багьлъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, абулеб букӀун буго, жинца щибаб къойил кодоб босананиги, эхеве унеб мехалъги, эхеде унеб мехалъги, жиб кӀухӀун гьохчун букӀунаанила, кодоб бугеб тӀехь Багьлъухъа кӀудиясул цо-цо мухъниги цӀаличӀого течӀоха. Гьагъадинаб гьуинлъи руго гъол тӀахьазда жанибха. Гьанже изну букӀинищ бицине, ГӀабдулжалил афандияс абунила, къуддиса сирругьу, абун бицана, бегьулеб жо букӀараанани гьагъал тӀахьазул гӀарабалъ бугеб букӀа, гӀажамалъ бугеб букӀа, гьагъал тӀахьазул цо-цо мухъниги цӀалилан абун вирдлъунцин кьезе бегьилаанила муридзабазилан абулеб буго, рукӀа-рахъин гӀажаибаб берцинаб къагӀидаялъ жинда жаниб хъвалеб буго ХӀасан афандияс. Гьеб мехалъ гъоб цӀаларав мехалъ чиясда лъала жинда жаниб щиб бугеб, чӀахӀиял чагӀаца щиб абулеб гъоб цӀалараб мехалъ нилъеда бичӀчӀулареб къагӀида буго гъоб имамзабаца, церехъабаца лъалев чияс дарслъун хӀисабалда цо-цо гьумер, цо-цо тӀамач гъодинаб цӀаланани, гъолда жаниб кӀудияб пайда буго нилъее, диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже Юнус афанди, къуддиса сирругьу, жив кӀудияв Аллагьасул вали лалалиялдасан гъов, ШугӀайб афандияс хъвалеб буго, аб тӀехь ШугӀайб афандияс тӀехь буго, аб «ТӀабакъатул багинилан» абула гьалда. Гьалда жанив гьев чияс тӀарикъаталъулги, жиндир гӀумруялъулги, жиндир устарзабазулги бицун бугеб куц бихьараб мехалъ, гӀажаибав Аллагьасул цӀакъ кӀудияв чи вукӀун вуго гьев, Аллагьас гьесул баракат щваги нилъее. ЦӀакъ хъвалеб буго, гьев жиндир устар АхӀмаду Талали, МахӀмуд афандиясул устарлъун вугев жив лалалиялдаса Юнус афанди гӀажаибаб караматазул, гӀажаибаб лебаллъиялъул, гӀажаибаб пикру хадуб гъурав, Аллагьасде жив вуссарав, дуниял жинца рехун тарав гӀажаибав чи вукӀанила. Дица гъоб цо цебесеб дарсида бакка-бакка гьабун букӀана гъоб. Жеса бицинехъин буго, цо къоялъ хъизамги, гӀемасан караматасан цӀакъ кӀудияв чи вукӀанила гъов, Аллагь лъалев чи вукӀанилан абун хъвалеб буго ШугӀайб афандияс. Цо къоялъ хъизамги гьавги хабар-чӀабаралда рукӀанила. Гъолъ абунила гъоб, мун гьеб макъамалде, Аллагь лъалеб даражаялде вахиналда жаниб, жиндирги цо дагьаб макъаб гӀахьаллъи бугелъул, Аллагьасда аскӀоб жиндиги букӀине батилаха, даража кирилан абураб мехалъ, гъос абулина, вагь, дуда бараб щибил бугеб жиндир гӀумруялъулилан абуха. Гъоб гъосда цебе гьабсагӀат доб лалалиялда цебе бугиланин чвахулеб лъар, долъул гӀеблъиги бугила 300 натӀ, 150 метраха. Гьанже гьав рокъоса къватӀив вахъарав Юнус афанди, гьанже гъоб агьлулъун гьечӀев чияс, имаха тӀарикъаталъул чагӀияца гьадинал жал гӀуцӀула, рицунилан абун нилъеде гӀайиб чӀвалеб бугоха, гъорлъи лъугьинчӀев чияс, цӀаличӀев чияс, бихьичӀев чияс гъоб гъол чӀахӀиял чагӀазул рукӀа-рахъин лъаларо, нилъедаги гъоб лъаларо, лъалеб хъвараб жо, лъалеца хъвараб жо бицунел чагӀи руго нилъ. Нилъеда данде чагӀияца гьадин-додин бицунилан абун тӀехьалда бугебги, чӀахӀиял чагӀазул биценги нилъеца бицинчӀого теларо, иншааллагьу рахӀман. Аллагьас кинавниги чиясе лебаллъи, фагьму, бичӀчӀи кьеги, чӀахӀиял чагӀазул баракат щваги, нилъер Дагъистанги кинабго агьлуги тӀаде рачӀунел балагь-къварилъиялдаса цӀунаги, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракаталъул. Гьанже Юнус афандиясул рукъалда цебе 300 натӀ бугеб, мисалалъе, 50 метраха бугеб гӀор бугила чвахулеб. Гьанже гъов живго лебалав чи вукӀиналъ дол дурехун рекьарулел, хури хӀалтӀулел гӀадамазухъе гьагъалда тӀаса цеве унаанила гъовха, гьадин нилъ ракьа тӀад чӀолей кине гьадоб рахъалде вахун. Гьадин дозе чагӀазе кумекги гьабун, дура хӀалтӀулев чагӀазе доза аскӀовги вукӀун рокъов вачӀунаанила дов. Гьанже цо къоялъ, гьечӀоялъ гъодин абураб мехалъ, жиндир бугила гьелда жаниб, мун дагьав Аллагь лъалеб макъамалде мун вахиялъулъ жинилги бугила гьелда жаниб цо дагьаб макъамниги бутӀайилан абураб мехалъ, щиб бутӀа дур бугеб абун гъос кӀудияв чияс, Юнус афандияс, гъолда. Инса бихьилелъулил абун, гьагъай гъоб, нилъер чӀахӀиял чагӀаца бицун гьечӀищха, ракӀ ццин бахъунев, жаниса, имагъал, гъоб, хӀикъ, жиндирго гъоб ццин бахъиял цӀурав, гӀатӀилъи гьечӀев чиясул квен кванай, цӀакъ муридасде бахунеб жо бугила гъоб хӀалилан абунха. Гъодинго гъоб бищунго абулечӀи тӀарикъаталда данде вугеб, тӀарикъат рикӀкӀунарел чагӀазул квен кванаялдаса кӀудияб загьру гьечӀиланги абулеб буго. Гъоб ГӀабдурахӀман хӀажияс абулинавуна, теца цебего бицун букӀана, къуддиса сирругьу, гъол муридзаби рачӀараб мехалъ гъов живго вукӀунаанила гъозе квен кьолеб, тӀолебха гьабулеб. Гьанже гъоз кваналареб мехалъ гъоз абунила гъоб дин бугелъул тӀахьаздайилан абун, ва жив ракӀ лъикӀав чиги вугелъул, имагьа жив сахаватав чиги вугелъул, жиндир квен гӀайшан нужеца кваналаребилан абулев вукӀана ГӀабдурахӀман хӀажиясгиха. Гьанже гъой чӀужуялъ кидаго гъоб устарасе квен гьабулеб мехалъ ракӀ разиго, имагьал унтуниго, сакваниго абун зигардичӀо гьагъадин какичуриган берцинаб къайдалда гьабулеб букӀун буго, гъоб квен, гъодинаб къайдалъ гьабураб квеналъ гъоб кӀудияв чиясеги, устарасеги гъоб жиндирго гьабулеб тӀарикъат букӀани гъоб гьабизе гъоси гъолдалъун кумек бугелъул. Гьагъаб къоялъ, гьанже дуда бараб щиб бугеб абураб мехалъ гъай чӀужуялъ, Юнус афандиясул хъизамалъ, къуддиса сирругьу, какичуриги гьечӀого, жиндирго напсги, имагьа жинди мутӀигӀлъизе течӀого, гаргадилаго, гьадин толаго, имагьал чӀана хабар бицулаго гьабун буго гъоб кванай жо. Нахъисеб къоялъ гъов къватӀив вахъун дол гӀадамазе кумекалъе унеб мехалъ хадуй кколев къватӀив, тӀоцебесеб тӀабураб галиялъго гъов лъелъе жанив ун вуго. Гьанже гьал ккерунги ун, кверги кьун къватӀив вахъун вуго, гьал лъимизеги гьимун абулев, бихьулищил жинда бараб жоги букӀунеб бугурилан абун. Гьанже гъоси жиндигоги щванила гъолдалъун цо дагьаб гьимиха, гъос абунила, дуца щибил гьабун букӀарайилан. Гъолъ абун жинца жакъа кванай жо дуй какичури гьечӀого гьабун букӀанил. Бихьулищил гъоб какичури гьечӀого гьабураб квеналъ дуй гьабураб жойилан абун. Гьале гьагъадинаб, нилъеца щиб абунаниги, руччабазулги гьалиналда бараб жо букӀунеб бугоха, гъодин гьабунила гъоб жоха. Гьеб жиндир гӀумруялъул Юнус афандияс 58 сон гурони бан гьечӀо, гьевги дова вукъун лалалиялда вуго. Аллагьас гьесул баракат-шапагӀат нилъее щвагиха. Гьанже МахӀмуд афанди, къуддиса сирругьу, жив гьитӀинго усул муридха, Юнус афандиясул тарбиялде жив лъугьарав чи, кигӀан тарбиялде жив лъугьананиги, МахӀмуд афанди гӀажаибаб хӀикматалъулги караматалъулги нилъеда бицун бажарулев кӀудияв чи вукӀун гьечӀо, гьедин вукӀичӀоанани нилъ кинацаго жиндира битӀ гьавулев устарлъун гьев гьавилароан. Гьесул гьев гьавула Алмалиялдаха, дуба дулда лалалиялда аскӀоб гьанибехун бугеб ЦӀоралъул ракьалда, гьанже абулеб цебесеб Дагъистаналъул ракьалда МахӀмуд афанди. МахӀмуд афанди 1225-абилеб соналъ гьавулев вуго МахӀмуд афанди, къуддиса сирругьу. Гьев МахӀмуд афанди тӀоцебе Юнус афандиясухъе унев вуго. Юнус афандиясухъе жив хьвадулев вугеб заманалъгицин гъол гӀадамаца да абулеб букӀун буго, Юнус афандияс гьадин загьиралда жиндихъе гьав МахӀмуд афанди хьвадананиги, батӀиналда жинца гьасдасан тӀалаб гьабула. Гьав гӀажаибаб кутакав чи вуго гьав МахӀмуд афандилан абун, жив цӀа хехго, жиндир лебаллъиялъги, жинда гъорлъ бугеб бахӀарчиялъги гӀажаибго хехго жив макъамалде вахарав чи вукӀун вуго МахӀмуд-афанди. МахӀмуд-афанди жив хӀукуматалъулги, дуниялалъулги кинабниги жо жинда лъалев, жив лебалав, гӀажаибаб тадбир-низам бугев чи вукӀун вуго гьев. Юнус-афандияс гьесухъе тӀарикъаталъул, накъшубандияб тӀарикъаталъул изну кьола. Гьенисан гӀемераб гъосул хӀакъалъулъ цӀаларав чиясда батула, гӀажамалъги буго гъоб, гӀурусалъги буго МахӀмуд-афандиясул хӀакъалъулъ, къуддиса сирругьу. Гьенисан МахӀмуд-афанди ГӀурусалъе витӀула, гьенив витӀараб мехалъ Къазаналда. Къазаналда вукӀуна гьев, Гьашимил Ямшанила абулев кӀудияв шайихасда гьев дандчӀвала, дос жинцаго тӀалаб гьабун. МахӀмуд-афанди дуе вачӀун вугил абун рагӀараб мехалъ, МахӀмуд-афанди живго гуро, къуддиса сирругьу, досухъе арав, дос жинцаго тӀалабги гьабун, гӀемерал гӀадамалги данде ахӀун, кӀудияб гьоболлъиги гьабун, МахӀмуд-афанди, къуддиса сирругьу, гьес тӀалаб гьабула. Гьев тӀалаб гьабун, МахӀмуд-афанди аскӀов вачӀиналдасан Гьашимил Ямшани, кӀудияв татарав, кӀудияв шайих, гьесдаса кутакаб разилъиги загьир гьабула. Гьев вачӀиналдалъун вохизеги вохула. Гьес гьев 40 чамасдакги кьун, халваталдаги тола, щибаб къойил цо-цо гъоб чамасдак кванайилан абун. Дуди, ахиралда гъоб ва халваталда бугеб мехалъ, Гьашимил Ямшаница гъосда абулеб буго: «Дуде тӀаде рачӀине руго батӀи-батӀиял хӀалал. Кинал хӀалал дуде тӀаде рачӀананиги, мун гьел хӀалазде гьетӀизе бегьуларо. Мун дурго Аллагьасдехун хӀузуралдаги вукӀун, дуца гьеб 40 къо гьениб жаниб базе ккола, дуца гьеб гьениб жаниб тӀамизе ккола. Гьебмехалъ дуде тӀаде щиб бачӀананиги, гьебмехалъ мун гьеб бачӀараб хӀалалдехун мун вуссине бегьуларилан», – абун. Гьагъаб къагӀидалда вукӀуна ватун МахӀмуд-афанди, МахӀмуд-афандияс гӀемераб жо бихьизабула халваталда вугеб мехалъги, Аллагьасулъ машгъуллъун вугеб мехалъги. Гьанже гъоб 40 къо бананиги, гъов къватӀив вахъунаро, 40 къо бараб мех дун дуда аскӀов вачӀинилан абун, гъосул ва Къазаналда вугев Гьашимил Ямшани гъосда аскӀов вачӀуна, гъос гъов камилги гьавула, гъос изнуги кьола накъшубандияб тӀарикъаталъе, гъос гъов камилги гьабула. Гьединаб жо буго нилъер МахӀмуд-афандиясухъа, къуддиса сирругьу. Гьанже Юсуф-афандил Алмалилан абулев Алмалуялдаса цоги кӀудияв шейх вукӀун вуго. Гъос бицунеб буго, МахӀмуд-афанди ясда аскӀор рукӀана жал, жал аскӀор рукӀараб мехалъ МахӀмуд-афандиясул кӀалдиб бачӀанила, щиб абулеб, нилъеца уриса бачӀунеб жо ах туйлан абула, къватӀибе тулеб жоха. Тулеб жо бачӀараб мехалъ МахӀмуд-афанди гьадин кӀалди гъобги ккун чӀолаанила. Ха, мажлисалда гӀодов вукӀун, нухда унел рукӀа, мажлисалда гӀодор рукӀун рукӀа гьадин чӀолаанила гъов. Гьагъаб къо букӀанила жал нухда гьадин унел чӀараб чагӀиха. Жинца гьикъанила гъосда. Нилъеца гӀажаиблъи гьабулеб букӀанила, гьаб жо щайдай гьас гьадин тола, къватӀибе тучӀо, къватӀибе тузе щиб къварилъи бугеб гьасилан абун, гьаб щайдай гьас къватӀибе толаролин абун. Гьазе кӀолеб буго, я нижер кӀудияв чиха, МахӀмуд, дур гьеб кӀалди бугеб, гьеб жо дуца къватӀибе щвайила рехоларилан абун. Гъос абулеб буго, жинда гьеб рехизе бакӀ батулеб гьечӀо. Жинца кибехунилан гьеб рехилеб? Цебехунищ тулеб, хьибилалдехунищ рехилеб, кваран рахъалдищ рехилеб, квагӀаб рахъалдищ рехилеб, жинца гьеб кин рехилебилан абулна гъос. Жинда дандбитӀун цевехун жинда МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг вихьулев вуго. Гьанивехун кваранаб рахъалда шайх щив вихьулев жин, кваранаб рахъалда дида вихьулев вуго Халид Шайх Багъдади. КвегӀаб рахъалда жиндир МухӀаммад Накъшубанди вуго, жинца кибил абун гъоб тулейилан абулина гъос, кибил абун жинца къватӀир рехилебилан абун. Гьадин гьал жал лъугьуна абулина гъос, гьанже хадуб гъос цо дагьа гӀодовеги къулун, гӀезегӀан гӀодовеги къулунха, цо дагьа гӀезегӀан гӀодовеги къулун гъос гъоб квагӀаб хӀетӀеялда гъоркье тунила гъос гъобха. Гьагъадинаб къайдаха жакъа нилъер, нилъеца кинабго лъикӀабщинаб жоялъе аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кваранаб рахъ цебе гьабиб бугоха. Квешабщинаб жоялъе квагӀаб рахъ буго. Нилъеца хӀацӀцӀу батананиги, нилъецагиха тулеб мехалъ, Кварана я цебехун, я хьибилалде туйла абун гьечӀо квегӀаб рахъалде. Квешаб жоялъе квегӀаб рахъ, лъикӀаб жоялъе кварана рахъ. Гьеб нилъее аварагасул суннатги бугъ. Амма гьав кӀудияв чияс, гьав МахӀмуд-афандияс, къуддиса сирругьу, гьагъаб тулеб жо гьадин гӀодове къулун, аб квегӀаб хӀетӀеялда къотӀлъунила. ТӀоцебесев гъос изну кьурав чи вукӀанаха, гъос изну кьурал 89 чияс гьоркьосев тӀоцебесев ккола АхӀмаду Талали, къуддиса сирругьу, гьев вуго нилъер ШугӀайб-афандиясул устар, жив гӀелмуялъеги, гӀакълуялъеги, пикруялъеги жив Тала абулев росул жив гьавурав, цӀакъ лебалав чиха. КӀиабилев гъосул изну кьурав чи Жабраил-афанди вукӀана, къуддиса сирругьу. Гъов АхӀмаду Талалиясул кколеб буго гӀажаибаб жо, къуддиса сирругьу. АхӀмаду Талалилан абулев чи вукӀуна жив гьев, 1200-ялда МахӀмуд-афандияса хадуб 26 соналъ хадув гьавурав чиги вуго. Жив цӀакъ лебалав, пикруги лебалав, гӀелмуги камилав, жив гӀажаибаб тӀабигӀат берцинав чи вукӀанила АхӀмадха. Жагъав дин бугеб мехалъ гьаб устарзаби, вализаби рукӀин, жакъа нилъер гьанисан ГӀабдурахӀман-хӀажиясда, къуддиса сирругьу, МустӀафа-афанди вукӀа, Ибну ХӀажарил ГӀахьвахъи вукӀа, гъол чагӀазда рагӀулеб гӀадин, асдаги дова ЦӀоралда ругел устарзаби рукӀинарищалъан. Гьанже асул пикру букӀуна, жив гӀолохъана мехалъ гӀелмуги щун вуго, Илисуилан абулеб бакӀ буго, дозул бакӀ, Азербайджаналъул ракь. Дова вугев кӀудияв гӀалимчи ИсмагӀил-афандиясда аскӀовги цӀалулев вукӀуна гьев. Гьеб мехалъ, гьанже гьагъадин вугеб мехалъ гӀелмуги камиллъун вугев чиясда рагӀула Алмалоялдаса МахӀмуд-афандиясул росулъа АхӀмадилан абулев чи вуго, шайих, гьесухъе жив инилан абунха. Гьанже гьадин пикруялда вугев чи гьасда цебе тӀамула макьилъ. Лъилан толеб бугоха, нилъер пикру гӀунтӀараб бакӀалда, гьав къватӀив вахъун гьав АхӀмадихъе инилан абун. МахӀмуд-афандиясул росулъ вугев АхӀмадихъе инилан абун. Гьав къватӀив вахъун унев чи, гьадин ине лъугьунаго, мун кивилан абула гьасда цеве вачӀун цо чиясха. Жив АхӀмадихъе инев, АхӀмадихъе унге, гьебго росулъ вуго МахӀмуд, МахӀмудихъе айилан абун. МахӀмуд-афанди вугелъулха жеги чӀаго, къуддиса. ЧӀаго щибха жеги гьадаб росулъха. Жеги кивениги МахӀмуд-афанди жеги Казаналдениги, кивениги къватӀив иналде заман буго, гьаб Сибиралде дуе МахӀмуд-афанди иналде, къуддиса сирругьу. Гьадин цеве вачӀун, мун кив унев вугев абун, кӀицӀул, лъабцӀул гьав чи нахъе чӀвалев вугосан. Гьанже кинго гьагъаб пикруялъ гьав чи виччалев гьечӀо АхӀмад-афандиясда аскӀов. Гьанже ахиралда, ва гъвеги виччалев гьечӀелъ, дуца жив кивха вачунев вугев? Дица мун вачунев вуго МахӀмуд-афандиясда аскӀов. Гьан вачеха. То МахӀмуд-афанди гьанже гьавги чӀаралда, гъов жиндирго Тала абулеб росулъ вугелъул, гьав МахӀмуд-афанди жиндирго росулъ гьечӀого, Талаялдаса къватӀиги вахъун, Талалиялдаса къватӀиги вахъун, устарасухъе инил абун, жив инил абун гьасда бихьулеб буго, гьадин жив унеб мехалъ жиндир нух къалев чиха. Гьанже гьаб лахӀзаталда вачунев вуго гьав цо чиясул рокъове, бал гӀолчӀайилан мулан абун. Амма дов чӀун вуго гьав МахӀмуд-афанди, гьанже АхӀмад-афандиясухъ виччалев гьечӀелъул, гьанже МахӀмуд-афанди, къуддиса сирругьу, МахӀмуд-афандиясухъилан абун цо чиясул дове вачунев вуго гьав. Дов гӀодов чӀун вугеб мехалъ, цо рокъоса къватӀиве вачӀунев вуго цо чи, асухъги балагьун, асда кӀалъан гъос абулеб буго, мехалъ жив гьаб сагӀат вачӀинилан абунха. Как букӀун гъоб заманха, гъоб заманалъ гъоб Талаялдаса къватӀив вахъараб мехалъ как букӀун вуго МахӀмуд-афанди цо гьоболасулгъа. Гьанже вачӀунев асда аскӀов МахӀмуд-афанди, какиги чурун, къуддиса сирругьу. Гьанже мун жиндихъе вачӀиналъухъ жив балагьун чӀун вукӀанилан абун, МахӀмуд-афандиясги абулев вуго. Микьу чи вуана МахӀмуд-афандияс изну кьурав, къуддиса сирругьу. Гъоза гьоркьосан вуго АхӀмаду Талали. Гьанже ШугӀайб-афандиясул устар. Гъос абулев, мун доб кьижараб бакӀалда дуе рахӀат хвезабулев вукӀарав чи дуда щив вукӀанилан абулев кколайилан абулев гъос. Гъосда абулеб буго, дуда гъов чи щивдайила вукӀанайлан абун. Гъов чи, мун жиндихъе вачӀине бокьун, мун жинца туркӀун вачӀизавунилан абулеб буго. Гъосде абулеб буго ва жинда ракӀалде ккола, гъоб дуй кинабго жо гьабурав чи Хизри авараг вукӀанилан абулеб буго МахӀмуд афандияс. Дуда данде вачӀунги, мун АхӀмад афандиясухъе виччачӀевги, гьанихун вилълъайилан абунги, мун макьилъа ворчӀизавуравги, дуй кинабго жинда аскӀове мун вачарав чи, гьимизеги гьимун абунила МахӀмуд афандияс, Хизри гӀалайгьиссалам вукӀанилан абунха. Гьадин жив, гъудин жив МахӀмуд афандиясул муридлъун лъугьанилан абулев вуго АхӀмаду Талалияс, жив дова рокъов вугев чи вукӀанила, МахӀмуд афандиясул гьобол, гъосда цӀарги букӀанила ХӀажи Баба афанди илан абулев чи, дос жив мурад тӀубазегӀан берцинаб къагӀидалда гьадаб минаялда жанив жив цӀунун, хьихьун, гьадавги чӀезавунилан абулеб буго АхӀмад афандияс, къуддиса сирругьуха. ШугӀайб афандияс бицунеб буго, къуддиса сирругьу, жиндир устарасул хӀакъалъулъ бицунеб мехалъха. Гьесул вас вукӀанила, цӀар лъикӀал лебалал гӀалимзаби рукӀанила АхӀмаду Талалиясул лъимал. Дов МухӀаммад афандилан абулев гъосда, жинил имсуца бицанила АхӀмад афандияс, Лайлатул Къадриялъул сордо жинда бихьараб мехалъ, жинца гьарана, абунила гъос. Аллагьасул разилъиги, гӀилмун нафигӀ, пайда бугеб гӀилмуги, Лайлатул Къадри бихьиги гьаранила жинца. Гъудин гьарараб мехалъ, АхӀмаду Талалиясул васас бицанила, жинил имсуца абунила жинда тӀатӀала 15 сордоялъ Лайлатул Къадри бихьанилан абун. Гьедин гъоб хӀеж кинаб вужу тӀубадалха гъосул, ахиралда гъос абулеб букӀанила, гъоб хӀежалдеги щведалха. Гьадин гъов цоги бицанила гъосул вас гъов МухӀаммад афандиясха, АхӀмаду Талалиясул васас, жин имсуца Лайлатул Къадри бихьун бугелъулха. Гьанже гӀемерисел чи нилъеца абулари бараатха, ШагӀбан моцӀ бащалъараб сордоялъул хӀакъалъулъ. Гъос абунила, дида лъалеб гьечӀо ШагӀбан моцӀ бащалъараб сордогиха гьелъул хӀукмуги. Гьебмехалъ жинда гьеб бихьана, абулеб буго васасда АхӀмаду Талалияс, цо сордоялъ кутакаб нур бихьана жинда, къиблаялъул рахъалдасан жиб тӀобитӀун дуниял гвангъизабулеб, гьебмехалъ жинда ракӀалде ккана гьаб жо щибилан абун, гъоб хал гьабураб мехалъ гъоб батанила, ШагӀбан моцӀ бащалъараб сордойилан абун. Гьелъ гьедин гъоб ШагӀбан моцӀ бащалъараб сордоялъги рахӀматал рещтӀунеблъун гьедин бихьанила жинда илан абун, бицанила жиндир имсуцайилан абулеб буго МухӀаммад афандияс, АхӀмаду Талалиясул васасха. Цоги гъос абулеб буго, къуддиса сирругьу, АхӀмад афандияс, жинца МахӀмуд афандиясе хъулухъ гьабизе щвечӀо жинди анлъго моцӀалъ гуронани. Анлъго моцӀалъ гьабуна жинца гьесие хъулухъ. ГӀажаибаб Аллагьасде гӀадамал рачунеб, Аллагьасде гӀадамал щвезабулеб, дуниялалдаса инсанасул хьул къотӀизабулеб, жинца гӀадамал ахираталде цӀалев кутакав чи вукӀанила жиндир устарилан абун хъвалеб буго АхӀмад афандиясги, къуддиса сирругьуха. Цоги гъос абулеб буго, гъов вукӀанила, АхӀмад афандиясги бицунеб бугелъулха, МахӀмуд афандиясул, къуддиса сирругьу, гӀажаибаб чиха, гӀажаибаб сабру бугев, гӀажаибаб хӀалимав, гӀадамал данде рачунел, гӀадамазул ургъел жинца гьабулеб, гӀадамал битӀараб нухда жив тӀоритӀулев, гӀажаибаб тадбиралъулги тартибалъулги чи вукӀанила, къуддиса сирругьу, МахӀмуд афандилан абун абунила АхӀмаду Талалияс, абулеб буго ШугӀайб афандияс, кидаго гьесулги бицун, ракӀ къваридго, вукӀунаанила АхӀмад-афандилан абулев, къуддиса сирругьу, ШугӀайбул Вагинияс. Гьанже жиндир устар АхӀмад-афандиясул, къуддиса сирругьу, МахӀмуд-афандияс изну кьурав кӀудияв шалих, АхӀмад-афандиясул рукӀанила леба-лебалал изну кьурал чагӀилан ан бицулеб буго ШугӀайб-афандияс, гьезул тӀоцебесев вукӀана нилъер дагъистанияв вукӀун, Гъумекиса хӀежалдеги аравха, Ал-ХӀажи ГӀабдуррахӀман афандил Гъазил Гъумукъий. Гъумекиса ГӀабдуррахӀман-хӀажи вукӀанила кӀудияв, АхӀмад-афандияс изнуги кьурав, гӀамал-тӀабигӀатги берцинав кӀудияв Аллагьасул вали вукӀанила гъов. Гъов тӀоцебе ЦӀоралде вачӀараб мехалъ, гьев Гъумекиса ГӀабдуррахӀман-хӀажиявха, гьев Жабраил-афандиясда дандчӀвалев вуго. Жабраил-афандиясда дандги чӀолев вуго, Жабраил-афандиясул муридги жив лъугьунев вуго. Гъов Жабраил-афандиясда хадув, гъов АхӀмаду Талалиясул маъзунлъунги лъугьун, гъосдасан хӀалтӀизеги хӀалтӀун, гьев Гъумекиса ГӀабдуррахӀманиги АхӀмаду Талалияс изнуги кьунила, гьев Тала гӀинда тӀарикъил кабир, кӀудияб нухда аскоб Тала абулев росулъ жив вукъунги вугила, гьев АхӀмаду Талалиясул мурид Гъумекиса ГӀабдуррахӀман. Абуна гъос, абулев гъос. Гьанже цоги рицунел ругелъулха ШугӀайб-афандияс жиндир устарасул манакъибадасан, Гъудобериса Мустафа-афанди, ГӀабдуррахӀман-хӀажиясул заманалъ вукӀарав, ГӀабдуррахӀман-хӀажиясда женихъ балагье мун, жиндир устар АхӀмаду Талалиги хванилан абун, аскӀове вачӀун вукӀарав. Гьев ШугӀайб-афандигун цадахъ вукӀана гъов хӀежалдаги. Щуго нухалъ хӀеж гьабун букӀанила Гъудобериса Мустафа-афандица. Гьев хӀежалде инаго, дова Шамалъул ракьалда вукӀун вугила гьев Гъудобериса Мустафа-афанди, абулеб бугоха, 1328-абилеб соналъ, хӀеж тӀубан хадуб. Щуго нухалъ хӀежги гьабун, гьенив вукъанила гьев Гъудобериса Мустафа-афандигилан абулеб буго. Цоги Цахуралдаса, Самуралдаса, Самбури, Цахур аб Самур гӀорол тӀарада, Цахуралилан абулел чагӀи ругелъул гӀажаибал, дов живги дова дибирлъун вукӀанилан абулеб бугоха, дова дибирлъун вугеб мехалъ, дандчӀванила жинда тӀоцеве устарзабиги, абулеб буго ШугӀайб-афандияс жинцаго, гьенив кӀудияв шайих вукӀана, Ал-ХӀажи ХӀазрат-афанди Цахури, жинил устарасул, АхӀмаду Талалияс изну кьурав чи, кӀудияв чиха. ЦӀалебалав чи абулев вуго. Цоги гъос абулев вуго, дов ХӀазрат гуревги гьитӀинаб бакӀиха Цахуразул. Гьединго Самур гӀоралъул тӀарадаса цоги вукӀана жиндир устар АхӀмаду Талалияс изну кьурав чи ИсмагӀилу Цахурийилан абун. Цоги вукӀанилан абулев вуго херав чи ХӀажи Шариф-афандил, гьебги дова киса чи. ЦӀоралдаса чи кӀудияв шейх вукӀана, гъосухъе жинда гӀемерал чагӀи зияраталъ унелги рихьана, гъов накълулъун хадубги гъосухъе зияраталъ гӀемерал чагӀиги унел рихьанил абулев вуго. ТӀоцеве гъов АхӀмад-афандиясул муридлъунги вукӀунев вуго гъовха, дов Алмалиялдаса МахӀмуд-афандиясул росулъуги АхӀмад-афандиясул, хадуб гъов лъугьанила жиндир устар АхӀмаду Талалиясул муридлъун. Куралалъилан абулаха гьебги, Куралазул дуваса ГӀумар-афандил Икъравийил Куравий абулев чиги вукӀанила жиндир устар Дагъистаналъул ракьалдаса, АхӀмаду Талалиясул изну кьурав чи. Гьединго ХӀасан дибирги вукӀанила Дагъистаналдаса жив, жиндир устар АхӀмад-афандияс изну кьурав чи. Мамай-афандил Иласуви, Иласуйилан абулеб бакӀалдаса Мамай-афандиги вукӀанила. Гьединго гъос рехсолел руго 21 чиха гъоб, ГӀусману Цахурияс рехсолеб буго ТухӀбатул АхӀбабалда, 20 чи вукӀанила АхӀмаду Талалияс изну кьурав чилан абун. ШугӀайб-афандияс абулеб буго, 20 вукӀана, ГӀахьвахъа Ибну ХӀажарги вукӀана, ГӀурадаса Андал ХӀажиявги вукӀана, Ал-Гьидалийил ГӀурадий изну кьурав чи, АхӀмаду Талалияс изну кьурав чи. Гьеб мехалъ абулеб буго гъос, Жунайд Афандил къобалейилан, гъоб рехсолеб мехалъ гъос жодохъалго ЦӀоралас, гьав ЧӀарада районалъулги вукӀана, жив гуревги АхӀмаду Талаяс изну кьурав чи, ва ахирисев живги вукӀана, абулеб бугоха, ШугӀайб Афандияс, къуддиса сирругьу, гьес изну кьурав чи, гьес жиндир берцинаб къагӀидалда, тартибалда жив нухда вачарав чи ахирисев живги вукӀайилан абулеб буго ШугӀайб Афандияс, къуддиса сирругьу, 21 чиясда гьоркьобсан бачӀараб тӀарикъат цони Дагъистаналда ШугӀайб Афандиясдасан ХӀасан Афандиясде жиб бачӀун буго, гьединго МахӀмуд Афандиясдасан, Жабраил Афандиясдасан ГӀабдурахӀман ХӀажиясде гьеб бачӀун буго, гьеб бачӀараб гурони гьалгощинал чагӀаздасан бачӀараб тӀарикъаталъул нилъер Дагъистаналде бачӀараб жо щибниги гьечӀо, диналъул вацал. Гьединго гьев ШугӀайб Афандиясул, МахӀмуд Афандиясдасан бачӀараб, кӀиего рахъалдасан бачӀараб бугелъулха изнуха. Щиб абунани, Жамалудин Афандиясул рахъалда, Жамалудин Афандияс изну кьун букӀана ИсмагӀилу Сиваклиясе, ИсмагӀилу Сиваклияс изну кьун букӀана Къусай Афандиясе, Къусай Афандияс кьураб изну ХӀасан Афандиясги хъвалеб буго гъоб Сиражу СагӀадаталдаха. Къусай Афандияс кьураб изну 6 соналъ бахчулеб буго, ШугӀайб Афандияс, къуддиса сирругьу, хӀинкъун, Аллагьасукьаги хӀинкъанила, гӀадамазукьаги нечанила, жиндир устар Къусай Афанди хвараб мехалъ, жив изну кьурав чи вугилан абун гӀадамал къабул гьаризе. Гъов ИсмагӀилу Сиваклиясул устар Жамалуддинил Гъумукъи, Шамил имам, къуддиса сирругьу, Мадиналде араб мехалъ, Турциялде ана. Турциялде гъов араб мехалъ, Дагъистаналде вачӀун вукӀана жиндир устар Жамалуддинил Гъумукъиясда аскӀове ИсмагӀилу Сивакли, ЦӀоралда бугев Сиваклиялса ИсмагӀил. Гъов жиндир устар Турциялде араб мехалъ, Турциялда буго хоб Жамалуддин устарасулги Ускударалда. Гьав кигӀан абунаниги ва гӀемераб лъугьа-бахъин буго гъов ИсмагӀилу Сиваклиясдаги МахӀмуд Афандиясда гьоркьоб ккараб, МахӀмуд Афандияс ахӀизеги ахӀун, муридлъунги восун, ИсмагӀилу Сиваклиясе изну кьола. Гьеб мехалъ МахӀмуд Афандиясдасан ИсмагӀилу Сиваклиясдеги бачӀун, Къусай Афандиясдасан ШугӀайб Афандиясде бачӀараб цо изну ШугӀайб Афандиясе, кӀиабилеб МахӀмуд Афандиясдасан АхӀмаду Талалиясдеги бачӀун, Талалиясдасан бачӀараб кӀиябго, кӀиябго нилъер кӀудияв шайих МахӀмуд Афандиясдасан изну бачӀарав чи вукӀана ШугӀайб Афанди, къуддиса сирругьу. Доб гӀажаибаб жо буго, диналъул вацал, Маккаялъул агьлу авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъун вихьичӀо. ВихьичӀеб мехалъ, аварагас гьижра гьабунаха, гьижра гьабунеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун дие цӀакъ бокьулеб росу бугоха мун Макка, бугониги дица мун тезе кколеб бугилан абуха. Гъодинго, диналъул вацал, гьаб Дагъистанги жинда жаниб магӀдан, жавгьар, тӀарикъат битӀараб бакӀ буго гьаб, кигӀан букӀананиги, жаниб бугеб жо гӀадамазда бихьуларелъул хӀакъикъат, нилъер гӀолохъаби, хӀакъикъат къваригӀичӀел гӀолохъабаца къватӀиса босизе байбихьана гӀелму, гьелъ гьаниб жаниб бугеб жо жолъун бихьичӀо, гьелъ букӀана нилъер гьаниб гъол чагӀаца питна бекьулебгиха. Жакъа нилъер устар СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу, нилъер киназдаго лъалев, чан нухалъ киве щвананиги, Индиялде кӀудияв щвана, дове Бухара дурияни зияраталда щвана, Баллъухъа кӀудиясухъе щвараб мехалъ абулечӀищ нилъер киназдаго бихьун, щибила духъе щвараб жо, я дир кӀудиявилан абуна СагӀид Афандияс, нилъехъе щвараб жоялъе гӀейги гьабун рукӀиналдаса нилъее лъикӀаб жо гьечӀо, нилъехъго бугеб жо хӀакъикъат бугилан. Гьаб нилъеца бицунеб жоялда гьоркьоб чӀахӀиял чагӀазул пикруялъулъниги, гъозул бихьиялъулъниги нилъеца бицунеб жо тӀарикъаталъул агьлуялда данде кколареб жо батанани, гьелдаса нилъер тавбуги буго, диналъул вацал, тӀаса лъугьа абун гьариги буго, жакъа чӀаго ругездаги, жакъа чӀаго рукӀун, нилъер рухӀиял устарзаби, вализаби нилъеяса ратӀалъун араздагиха. Гьеле гьединаб лъугьа-бахъинал гӀемер лъугьанаха чӀахӀиял чагӀиязул. Доб ГӀабдурахӀман ХӀажиясги абичӀищха, жини Жабраил афандияс изну кьун букӀана, дуе щванани, дуца кибе мун щвананиги щвараб бакӀалда дуца шейх валагьилан абун. Ус абулеб буго, жинда Истамбулалде щвараб мехалъ вугилан рагӀана мужаддидияб тӀарикъаталъул шейх, гьев унтун ватун, гьесде тӀаде индани ккечӀо. Маккаялде щвараб мехалъги гьенивги цӀехана, гьениги ватичӀо. Гьенив вугев чияс Далаилул Хайраталъе ГӀабдурахӀман ХӀажиясе цӀализе изнуги кьуна, Далаилул Хайраталъе изну бугев чияс. Гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, къаддасаллагьу асрарагьу, ХӀасан афандиясе кьуна. ГӀабдурахӀман ХӀажи накълулъун хадуб, Маккаялъул дова вугев МухӀаммад ГӀабдугьуяс, кӀудияв шейхас, Далаилул Хайраталъе изну кьураб ижазалъул кагъат нилъер ХӀасан афандиясухъе бачӀана, къуддиса сирругьу. Гъос ХӀасан афандиясасан мехалъ салам-каламги, изну кьеги, Далаилул Хайраталъе дуеги дуца цоги чиясе кьезеги, ХӀасан афандиясе досги бачӀана изну. Гьединаб тартиб-низамалда бачӀараб жо нилъер гъоб, щай гъодин цӀунун нилъер гьаниб хутӀиялъе гӀилайилан абунани, нилъер чӀахӀиял чагӀиязул баракат, гъоз жодор истилахӀ, суфиюназул, тӀарикъаталъул агьлуялъул жодохъе бачӀараб истилахӀ, гъолъул къагӀида цӀуниялъха. Гъолъул къагӀида цӀунараб мехалъ, гъоб тартибги низамги гъоб къагӀидалда нилъехъе бачӀунха. Аллагьас жакъасеб дарс абакьалда тана. Хадусеб, иншаллагьу рахӀман, ШугӀайб афандиясул жиндирго хӀакъалъулъ бицунеб буго гъос, жив щив чи дуниялалда вукӀарани. Иншаллагьу рахӀман, нилъеца хадусеб дарс ШугӀайб афандиясул хӀакъалъулъ бицина. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.